O nina, isa-shoutout ko na, Diyos ko. Nakikiulay man tabi ako sa Indo. Si ibang mga dicer dyan, ay ano na. Si ibang mga dicer, garap na nagkakarakan. Oh. Kantidad 10 pesos, kantidad 20 pesos. Oh. Day pamabakal. Anong ginigiribo? Sa budiga nagkakarakan, ay mga daing supog ka mo, Diyos ko. Oh. Oh. Tapos pag nahiling kang bisor, o ano, isusumbong sa may sadiri, oh. Hindi ka bus daramay, oh, nagkakartabuga na kita, Diyos ko man sa Indo. Paano man si mga tol-tol na dicer din nagkakadaramay, oh. Marika mo kayo nagkakakano, paano man kami, makonsensya man kamo. Jesus. Maski may sadiri kang groceryhan, masungit iyan, dahil ka magiribo ka mo kayan, malain ba ganyan nag-ibo, ay ano na tayo. Ikaw man siguro kamo dyan 10 pesos, 20 pesos, oh. Ibagbakal na lang kamo, Diyos ko sa Indo, nagkakadaramay pa si mga tultul sa Indo. Oh, nakakabakal nga ni kamo sigarilyo, oh, sarong aldaw 5 beses magsigarilyo. Kung sa 8 yan, oh, hindi 40 pesos na, Diyos ko sa Indo. Tapos iyan 10 pesos, di ka makabakal. Jesus man ako sa Indo. Di ka magpara, sana yung mga araw kaya nag-ipo. Iyo. Tapos yung mga tultul na dicer, nagkakadaramay na. Oh, tapos papabayaran kang tindahan. Oh. So 10 pesos na item, oh, gigibuhon ng 30, tapi nag times 3 na, ano na tayo. Oh, makulog-kulog na bagay yan sa bulsang sa tuyang 10 pesos na iyan, oh, 30 pesos na iyan. Oh, naggagasolina pa kita. Oh, magasolina kita, oh, mahal-mahal na kang gasolina. Oh, ano na. Inda daw sa Indo, nagkukurog ang matris ko sa Indo. Oh. Nakikiulay man tabi ako sa mga kaparehas ko dicer dyan. Di ka magparasalaranay, magparakakan sa budiga. Ay ano na. Oh. Hirak man kang mga tultul na dicer. Although, baka man akong katultulan na dicer, pero dahil ko ginigibong magkakan ako sa budiga. Diyos ko, masupugon bagay yan. Oh. Tapos ano, kita na naman si Raot. Kamu kaya ang dahilan kung kaya ang merchandiser nararaot sa tindahan. Oh. Kaya mabaon ang hilig sa tuya. Ay ano na tayo. Magbago-bago naman kamo. Diyos ko. Kung nagugutom na kamo, magluwas na kamo, magpaaram kamo, ho, magkakan kamo dyan, ho, may mga mauutangan dyan, mga kakanan, ay ano na. Di ko magparsanaray inda daw. Nagkakaburol-burol ako sa Indo. Bahala ka sa buhay mo. Nasanay kaya kamo ang parkakan sa laog kang budiga, ho. Iyo, dahil mabasol ang may sadir kang tindahan kung pagsabihan kitang mga parhakbon. Dahil yan sa Indo mga parakakan kamo, eh Isus kita. Hoy, ano na tayo? Tapos ano, daramay nagabos, eh ano na. Diyos mio. Iyan mga para-deliver na iyan, dahil man yan pwedeng pagbasangan, no? Bantay sarado yan kang ano, supervisor, no? Ma-deliver yan, bantay sarado yan. Dahil yan pwedeng makakakan, maski man ako painante, ma-deliver, yaw ng supervisor, makakan ako dyan, ay ano na tayo. Hindi ako daw sa Indo. Minsan kaya ang mga hindi daw, bako man gabos na merchandiser, ha? Ta ako merchandiser man. Sa iba man sana. Iyo, oh, kaya ika, kung parakakan ka sa warehouse, sa bodega, magbago ka na. Iyo. Magbago ka na ta iyan. Panghabon yan, panglalamang yan sa kapwa. Diyos ko, maski masungit na ang may sadiri kang tindahan, dahil ka mo kaya magpargiribo. Iyo baga, ngunyan, ano, naintindihan mo na. Dahil ka nakakailing sa mata ko, tayo, totoo. Hindi daw sa Indo. Sige na daw, bahala ka mo dyan, sige na.